الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم Muhterem dindaşlarım, oqulğan ayet-i kerimeler insanlıqqa yolbaşçı, alemlerge rahmet olaraq yollanılğan Peyğamberimizge engen ilk vahiy edi. Quran-ı Kerimniñ birinci nazil olğan bu ayetlerni Peyğamberimizniñ şahsiyetinde bütün musulmanlarnı ilim ve ikmet yoluna böyle davet ete, Yaratqan Rabbiñ adınen oqu! O insannı alaqtan, yani qoyulaşqan qandan yaratqan. Oqu, Rabbiñ soñsuz kerem saibidir. Qalemnen yazmağa ögretken, insanğa bilmegenini bildirgen, dep buyurmaqta Alaq suresiniñ birinci ve beşinci ayetlerinde. Qıymetli müminler! İnsannıñ varlıq alemindeki eñ qıymetli hususiyeti, kendisine vahiy etilmesi ve bilginen donatılmasıdır. Misal içün, Baqara suresinde 31-nci ayette Yüce Allah buyura, Allah Adem oğluna, Ademge, bütün isimlerni ögretti. Bizim bugün bilgen her şeyimiz Allah tarafından bizge ögretilgen şeylerdir. Yüce Rabbimizniñ birinci insan ve ilk peyğamber olğan Hazreti Adem aleyhisselamğa şeylerniñ isimlerini, adlarını ve aqiqatnı kendisiniñ ögretkenini haber bere. Ögrenme ve ögretme qabiliyeti ve bu qabiliyetine saip olmaq Alim olğan Allahnıñ insanğa ihsan, yani bahşış etkeni bir nimettir. İnsan içün eñ yüce meşğuliyet, elâl rızıq içün ğayret etip, qursağını toyurğanı kibi, doğru bilginiñ arqasına tüşüp, ruhunı toyurmaqtır. İlim tasil almaqtan daa qıymetli bir ğayret, alim olmaqtan daha şerefli bir maqam tüşünmek mümkünmi? Bilginiñ aydınlığına sırtını çevirgen, yüzüni çevirgen cemiyet raatlıqqa erişirmi? Bu sebepten Resûl-i Ekrem Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Bizlerni şöyle tenbiyeley, Ya ögretken ol, ya ögrengen ol, ya diñlegen ol, ya da ilmi desteklegen, yani ilimge qol tutqan birevi ol. Beşincisi olma. Helâk olursıñ. Sayğılı musulmanlar! İslâm medeniyeti bir ilim medeniyetidir. Çünki İslâm dini yer yüzünde insanğa tüşünmekni, aqiqatnı ögrenip, kendisini ve cemiyetini inkişaf ettirmege emir ete. Böyle bir dinge mensüp olğan musulmanlar tarih boyu Bilgen kimse ile bilmegen kimseniñ bir olmayacağını Zümer suresiniñ doquzıncı ayette açıq bir şekilde bildirgen Quran-ı Kerimden añlağan ilham. Alınğan ilham ile yaşağanları bütün geografiyada ilimniñ birincileri olğandır. Hiç bilgenlernen bilmegenler bir olurmı ayetinden alınğan mananen yaşağan ve o ilimni tasil etmek içün, talap etmek içün hayatlarını, ömürlerini bergen, feda etken, bu yolda feda etken insanlar her daim tarihte yaşağan yerlerinde birinci olğandırlar. Asırlarğa iz qaldırğan nice eserler qalemge alğanlar. Ortağa çıqarğan bilgileri ve yapqanları icatlarnen em kendi asırlarını, em de soñraki yüzyıllarnı aydınlatqandırlar. Muhterem müslümanlar! İlim saasında raat ve işançlı bir kelecek qurmaq yalıñız bilgige saip olmaqnen mümkündir. Kerçek bilgige saip olmaqnen mümkündir. Bilgi öyle bir küçtür ki, oña saip olğan eyi niyetli ise, insanlıqnıñ ögünde şifa qapılarını açar. Yaramay niyetli ise, millionlarğa zarar ketirgen bir tehnologiyağa çevrilir. Bizlerge tüşken vazife, İmanımıznıñ ve tarihımıznıñ bizge yüklegeni mesüliyetni añlap, oquğan, tüşüngen, araştırğan, ögrenmek içün doğru qaynaqlarğa, doğru menbalarğa muracaat etken bir ümmet olmaq. İlim ögrengenlerge qol tutmaq. Qabiliyetli balalarımıznı oqutmaq, ilim yurtlarında öz evlâtlarımıznı oqutmaq, yarınki meyvalarımıznı bugünden östürmek bizim umumiy vazifelerimizdendir. İsraf etilecek bir daqqamıznıñ bile olmağanını körip, Yarınlarımıznı maddiy ve maneviy er türlü ğamdan, qasevetten qorçalamaq içün bilgige sarılmamız kerek. Ayrıca, közümizniñ nuru evlâtlarımıznı medeniyetimizniñ birincileri ile tanıştırmamız kerek. Halqımıznıñ tarihı büyüktir. Namlı ve şanlı tarihımız bar. Daha evelden din adına ve bütün ilim adına yapılğan çalışmalar bar. Bizim yolbaşçılarımız bar. Dünya alemi içerisinde büyük insanlar bar. İşte, evlâtlarımıznı bu kibi şahsiyetlernen tanıştırmaq, Olarnıñ aqlına yerleştirmek bizim boynumıznıñ borcudır. Bunı yapabilmek içün evvelâ özümiz bu yolğa kirip, daha soñra evlâtlarımızğa bunı ögretmek kerektir. Sayğılı musulmanlar, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizge şöyle yalvarğan, Allahım, maña ögretkenleriñ ile meni faydalandır. Maña ögretken şeylernen meni faydalandır. Maña fayda berecek ilimni maña ögret ve ilimni ve ilmimni arttır, dep Peyğamberimiz Yüce Allahqa dua etkendir. Öyle ise, bizler de musulman ümmetiniñ bir parçası olğan halqımız ilimge, irfanğa sarılmaq kerekmiz. Allahu Teala cümlemizni Allah yolunda bir fayda elde etmek içün, dünyalıq qazanmaq içün degil de, Allah rizası içün, insanlarnıñ hızmetine olacaq şeyler yapmaq içün Allahnıñ bizge ögretken o ilim yoluna kirgen qullarından eylesin. Allahu Teala alğan ilimlerimiznen yaşağan qullarından eylesin. Aytqanlarımıznen yapqan, aynı şeyni yapqan qullarından eylesin. Allahu Teala munafıqlıqtan bizlerni qorçalasın. Ve kelecek nesillerni yetiştirip, kelecegimizni. Teminat altına ğayret etken, almaq içün ğayret etken qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablagan nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. Hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve itâi zil-kurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.